kui me hakkame valima tänaseid võitjaid, kuid nagu ma juba enne ütlesin, kõik missi kandidaadid lähevad finaali edasi ja see on lihtsalt täna Tallinna võitjad. Ja see on. Kõigepealt suur-suur aitäh teile tüdrukud, te tegite vapustava töö. Aitäh teile! Ja kahjuks tõesti ainult 11 võib saada Miss World Tallinna tiitli. Aga teid kõiki me näeme ju nagu nii finaalis, nii et... Miss World Tallinn 2023 on Krista Kivi! Ja ma tahtsin öelda, et meie sponsorite poolt Viking Beauty Secrets ja samuti Taevamaani annab kõigile missikandidaadidele kingituse. Kõik missikandidaadid saavad kingituse.